Dwi'n hapus iawn. Helo bawb, Cerys dwi. Dwi'n fyfyriwr. Dwi'n mynd i'r ysgol heddiw. Dwi'n gweld ti. Rydyn ni yn yr un dosbarth. Ti'n dweud, "Bore da, Cerys." Dwi'n dweud, "Bore da." Nawr, dyn ni yn yr ysgol. Rydyn ni'n mynd i'r ystafell ddosbarth. Dyma Mister Evans, yr athro. Mae e'n dweud, "Sut mae pawb?" Rydyn ni'n dweud, "Bore da, Mister Evans." Dyma Miss Thomas, yr athrawes. Mae hi hefyd yn dweud, "Sut mae pawb?" Yn y dosbarth, dwi'n darllen llyfr. Rwyt ti'n ysgrifennu. Mae Mister Evans yn edrych arnon ni ac yn dweud, "Da iawn." Dyma Rhys yn yr ystafell ddosbarth. Mae e'n ffrind i mi. Mae Elin a Megan yn yr ystafell ddosbarth hefyd. Maen nhw'n ffrindiau i mi. Amser cinio. Rydyn ni'n mynd i'r ffreutur. Dw i'n bwyta cawl. Rwyt ti'n bwyta brechdan. Mae Rhys yn yfed sudd, mae Elin a Megan yn yfed dŵr. Rydyn ni i gyd yn dweud, "Blasus iawn." Nawr dwi'n mynd adref. Dyma fy mam a dad. Maen nhw'n gofyn, "Wyt ti'n hapus heddiw?" Dw i'n dweud, "Ydw, yn hapus iawn." Mae gen i gath, Smot yw ei henw hi. Dw i'n dweud, "Wyt ti eisiau bwyd?" Mae hi'n dweud, "Miaw." Gyda'r nos, dwi'n gwylio'r teledu. Mae Mam a Dad yn gwylio gyda mi. Rydyn ni i gyd yn hapus. Dwi'n hapus iawn heddiw. Beth amdanat ti? Wyt ti'n hapus hefyd? Dwi'n hapus iawn. Helo bawb, Cerys dw i. Dwi'n fyfyriwr. Dwi'n mynd i'r ysgol heddiw. Dwi'n gweld ti. Dyn ni yn yr un dosbarth. Ti'n dweud, "Bore da, Cerys." Dw i'n dweud, "Bore da." Nawr, dyn ni yn yr ysgol. Dyn ni'n mynd i'r ystafell ddosbarth. Dyma Mister Evans, yr athro. Mae e'n dweud, "Sut mae pawb?" Dyn ni'n dweud, "Bore da, Mister Evans." Dyma Miss Thomas, yr athrawes. Mae hi hefyd yn dweud, "Sut mae pawb?" Yn y dosbarth, dwi'n darllen llyfr. Rwyt ti'n ysgrifennu. Mae Mister Evans yn edrych arnon ni ac yn dweud, "Da iawn." Dyma Rhys yn yr ystafell ddosbarth. Mae e'n ffrind i mi. Mae Elin a Megan yn yr ystafell ddosbarth hefyd. Maen nhw'n ffrindiau i mi. Amser cinio. Dyn ni'n mynd i'r ffreutur. Dwi'n bwyta cawl. Rwyt ti'n bwyta brechdan. Mae Rhys yn yfed sudd. Mae Elin a Megan yn yfed dŵr. Dyn ni gyd yn dweud, "Blasus iawn." Nawr dwi'n mynd adref. Dyma fy mam a dad. Maen nhw'n gofyn, "Wyt ti'n hapus heddiw?" Dwi'n dweud, "Ydw, yn hapus iawn." Mae gen i gath, Smot yw ei henw hi. Dw i'n dweud, "Wyt ti eisiau bwyd?" Mae hi'n dweud, "Miaw." Gyda'r nos, dwi'n gwylio'r teledu. Mae Mam a Dad yn gwylio gyda mi. Rydyn ni i gyd yn hapus. Dwi'n hapus iawn heddiw. Beth amdanat ti? Wyt ti'n hapus hefyd?